Ena soto anafunsa pa video imene na posta mbuyomu yokuti kodi munthu akakulanda phone yako yogwiritsa ntchito ili yosegula ndi phone iyo akathawa nayo iziloka. Ndi amafunsa kuti mwina mwake kodi phone iyo ndikuti kuti ukayisegula umachita kufunika kuti upite kwa anthu oflasha. Komano kuloka kwake kumakhala kuti ndi password chabe. Phone iyo kuiloka imakhala kuti ndi password chabe, angoloka screen chabe, kusonyeza kuti inali yosegula mwina munthuyo wakulanda kaya ndi ndani wako komano password yako sakuiziwa. Sinangena amafuna kuti atengerepo mwayi pamene iwe ugwiritsa ntchito phone. Kwa kuti phone yako imakhala kuti ndiyo panga kale ano, kusonyeza kuti atangoti athawa nayo ndi kuti atha kuona kuti WhatsApp wako kuli zotani, ku Facebook wako umacheza ndani. Makhala kuti ine mphamvu zimenezo. Chimodzimodzi sombava kupeza kuti yakubera ni phone iyo ili yosegula ndi kuti itha kupita mwina mwake ku WhatsApp kumakapempha makobiri kubera lumina achibale. Ndi zimakuthandizira kuti atati waitenga wathamanga nayo ndi phone ija imangoloka basi kungobweretsa password. Kusonyeza kuti niyo kuti muisegule imafunika kuti mungoyikapo password yanuyo. Lock screen imene munayika ndi kuti ndi imene imafuna. Basi tu yankho lake limenelo. Ndeti ndionanso video yotsatira osalola wanga 4.